क्लास 10 अमदी 12 की परीक्षा कैंसिल तौरबा याना लैरे प्रेसना फंगबा थाजबा याबा पाउदा बोसेम लौबा क्लास 10 की परीक्षा अमदी कोसेम लौबा क्लास 12 की परीक्षा कैंसिल तौरगनी हाइबगी थाजबा लैरे थाजबा याबा पाउ असिना मखा तारिबदे प्रमोशन पीबगी मवोंगदे कोना खनगने बोसेम अमसुंग कोसेमदगे मसिगी मतंगदा अथुबा मतंगी मनुंगदा नोटिस थोकलगनी हाइरे GMT ना मियामदा नमथाक तौखिबा लैते ग्रो मणिपुर टीम GMT गे मेंटरगा मेंबर सिंगा यानरगा मेंटर ओरिबा महाक टीम मेंबर सिंगा फाइनेंशियल रिवोल्यूशन अमदा खोंगदामिनबने वाखलोन मानब सिंगा पुनसिनरगा मेंबर सिंगी लैजबा सेल सिंग पुथोंगदुना मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की मखादा लेरिबा सेवीना यंगसेलिबा स्टॉक मार्केट ता इन्वेस्ट तौदुना फंगलकपा प्रॉफिट सिंग अदु येनबने मियामदा नमथाक तौबा लैते हाइना GMT ग्रीवांसेस रिड्रेसल फोरम ना थादरोपा चेरोल अमदा खंगलकले चेरोल सिना मखा तारादुना GMT असे बैंक अकाउंट ओइना चलाइबा नत्ते टीम असिगी मेंटर ओइरिबा महाकना अवाफमदा ताबसे मेंबर सिंग पुमनमकना थमोइ सोंगना नुंगाइते हाइरे इमुंग मनुंगना सिरे हाइदुना लैख्रबी हनुबी अमा मसागी युमदा हलखरे यामना ngakpa thokdok ama oina masamake imung manungna sikre haiduna leirabe masagi chahi humbudraga manga surabi ahal ama hospital dagi makhongna masagi yumda halakpada imung manung amasung laikai gi miyamna khamthengna angakpa pokna khre haire nupi adu ngarang yumsa kaisa numit andhra pradesh ke krishna district ta laiba masagi yumda lakhibane kristan pe khungang da laibe ahal adu mathiala gari jama kaubani haire महा कोविड-19 पॉजिटिव ओइदुना बिजाईवादा लैबा गवर्नमेंट जनरल हॉस्पिटल दा लायेंग चथदुना लैरखिबने चही असिगी मे 12 दगे महाक हॉस्पिटल अदुदा लायेंग चथदुना लैरखलबा मतुंगदा हॉस्पिटल अदुगी स्टाफ सिंगना महाक सिरे हाइदुना इमुंग मनुंगदा पाउ पिरकपदगे मरी मता सिंगना महाकी असीबा हक्सांगनी हाइबा अमा मोक्तगी डॉक्टर सिंगना पिरखिबने महाकी हक्सांगनी हाइबा बॉडी बैग अमा डॉक्टर सिंगना पिरखिबा अदु कोविड-19 संदोरकनी हाइबगी अकीबा लैबना इमुंग मनुंगी मियोइ सिंगना हांगदोक्तुना येंखिदे अदुमक अरोइबा मथौ मंगम पांगथोखिबनी हाइरे महाक लैखिदबा चयोल अनिरोम लैरकलबा मतुंगदा ngarang yumsa kaisa numita hospital dage discharge tawraktuna masamaki yumda makhongna lakhibane mahaki mateng pangnaba mari mata kana amata doctor da lakhide haina mahakna imung manunggi miyoi singda waruba wafam suphongdoki haire covid narubadagi phagalaklaba miyoi khudingmakta state government na piriba lupa lising ahum gi senpham adusu masamak phanglakle haiba wafam imung manunggi miyoi singda hanubi aduna paudam khibada miyamna angakpo oinakhe imung manungna poloi khraba misagadu kanagi haksang no haiba hauzik phauba khangba ngamdri haire mapu laitaba sasan singbu pija pithak taunaba orissa gi CM na lupa lak hompuga taret kalising yangkhai ni thoi sanction tawkhre covid-19 laichat ki ani suwa web ising isaugum sandorak padage orissa government na lockdown mathang sangdokhi ba chairakta mapu masak khangdana lambi lamjauk singda leiriba sasan singge machinjak pijana ba Chief Minister Navin Patnaik na lupa lak hompu taret lising yangkhai ni thoi masagi relief fund dage kaithokre covid ki laichat na malem gi sinme million chama hena lairaba tahalle UN malem da paksana sandorokliba tamthiraba covid-19 laichat asina sinmi million chama henbada khamtheng na awaba piduna lairaba tahalle haina United Nations ki report amada phongdokre tamthiraba laichat asidagi ngangthoknaba pandamda tongan ba malem gi leibak singna lockdown laukthokkiba maramna sinmi kaya थबक सुफम नोमफम लाइरक्तबदगे ख्वाइदगी लाइरबा थाकता लहनखिबनी हाइरे कोविड नेगेटिव रिपोर्ट याउद्रबदे मोरेदा संगलकपा थिंख्रे कोविड-19 सेकेंड वेव ना मोरेदा पॉजिटिव ओइबा मसिंग हेंगलकपा सिदगे लखोलकपा चेक्सिन थौरांगदगे हयेंगदगी मोरेदा कोविड टास्क फोर्स ना इम्फाल लोमदगी चंगलकपा मियोइ सिंग कोविड-19 टेस्ट तौबगे नेगेटिव रिपोर्ट याउदबा सिंग अथिंगबा थमलगनी हाइना कोविड टास्क फोर्स असिगे कन्वीनर ओइरिबा KVS मनियामना फोंदोरकले तमिल संगम मोरेगी ऑफिसता फमखिबा पाउगी मिफम अमदा महाकना मखाताना फोंदोखिबदा था असिगी अमदा कम्युनिटी लीडर अमदे हानगी ADC चेयरमैन मेंबर सिंग याउबा मिफम अमदा इम्फाल लोमदगी चंगलकपा मियोइ खुदिंगमक कोविड-19 नेगेटिव रिपोर्ट पूरगा लाखनबा म्यांमार रोमदगी मोरेदा पुसिलकपा मनामसिंग चाना थंगनबा पोलमसिंग बोर्डर मनाके होलेन फाइ अमदे सनराइज ग्राउंडा SOP ngang thamduna mafam adudagi lokthok loksin tawhonba haina warep lawkhe warep adugi matungina hayengdagi covid task force na thabak paikhatpa howragane masida miyamna wafam sing ngakna chakpinaba khangankhe tungda more town gi akoibada publicity ama chatuna miyamda wafam sing khangankhe more da covid-19 positive oibagi chang nongmagi hengalakpa asi yenglaga section thorang lakhotpo oina tongan bo organization sing khusam naduna thoksilase paikhalakpani haire chayol kunga manga gi angang ama asoi angam yaudana pokre siza hospital da tha sudriba
gram 483 khakta lumba angang nupi macha ama asoi angam yaudana pokpa ngamkhre angang asi chayol kun mangaga numit humni khaktamak ngairingai March 3 normal delivery tawraba matung angang asigi phibam lusilakpadagi hospital asigi neonatal incentive care unit pusinduna laikana rakhe tha sudana pokpagi maru oiba organ kaya mathau ningthina tawdabadagi angang asi hingbagi phibam watna senaduna lakhibane WHO ge report matungina matam sudana pokpa angang million amarom chahi khudingi siri adum oinamak siza hospital ge pediatric amade neonatology staff Dr. Yaikhomba Tauremna luchingba timamana kanna honabadagi angang ase kanba ngamkhre hospital asidagi hawjik angang ase discharge tawba yaba phibam adu yaure adubu covid ki ani suba web ki hawjik oiriba phibam amade angang asibu pokliba mama mapa ge oina hanba phangjaba macha oibana makha sangthana hospital asida leijage haina haijarakpadagi hospital asida leiri haina siza hospital dagi thadorokpa cherol amana khangalakle KRA chip hatpata senaba ahum police na fare lainga ke suspension of operation su chanariba Kuki Revolutionary Army KRA ge army chief Jangin Baite Elias Ende Elias Jetle chahi nifugani tho yauna miyoi ane chahi asigi April 18 ge numidangda nongmai na kaptuna hatkibada chenaba miyoi ahum police na fare police tagi phangba pauna hai miyoi ahum adu 36 suba Assam Rifles ke timna Nagaland ge Peren district tagi ngarang faraga Kangpokpi police station ge special investigation team SIT da sinarakhibane pharaba miyoi ahum adu de Kangpokpi district ke manungchana laiba Lungli village dagi Sangmithang Hangsing chahi 39 apokpa laikhidraba Lapau Hangsing Lamgilal Elias Lalcha Chongloi chahi 39 apokpa Lunsat Chongloi amade Faikon village dagi Lungi Hau Elias Robert Hangsing chahi 39 apokpa Zitenne Makhoi ahum adu ngasi subjudicial magistrate Kangpokpi gi court puthok matungda mihat asigi langalangjel puthokhanabagi wahang pahung chathanaba numit 10 police custody da remand pikre panba yabade KRA gi army chief Jangit Baite Elias Ende Elias Jetli amasung mahaki bodyguard oina laiba tingpibung village dagi Lamgilen Hangsing chahi 19 apokpagi meng laikhidraba Helal Hangsing bu KRA gi chief asigi mayumda lona changsilaklaga nongmaina kaptuna halambane Seng suna panghandabagi case lakhotkhre PMJKY scheme gi makhada National Food Security Act ki card holder singda cheng kilogram manga phangangadabani haibage yathang lairabasu miyamda cheng suna phanghandana lairiba sigi matangda Manipur Human Rights Commission MHRC na case ama lokhotuna mari lainaba singdagi paukhum kaukhre khongthang asi miyoi mari na Manipur Human Rights Commission da wakat ama tharakpaga loinana commission na lakhotkibane hairiba wakat adugi matungina PMJKY gi makhada National Food Security Act ki card holder singda cheng kilogram manga phangangadabani haibage yathang lairabasu fair price shop singna subnagi kilogram ahum damak piduna laire awat paseng sing adu suna pibi na ba mari lainaba singda hairurabasu mathak thongba singda oina wakat lunaba hairakpaga loinana thausa bidre maramasina commission asina lainga ki mari lainaba singda akhanaba pauktak ama pibiu haina phongdokhi wakat asiga mari lainana Manipur Human Rights Commission na Protection of Human Rights Act ke Section 12 ke makhada case ama register tawkhre loinana Manipur lenga ke KPNP digi commissioner amade Kakching district ke deputy commissioner da cheng phangandriba sige maram piraknaba chayol anigi matam thakhre amade case asigi makhata ba hearing June 13 ta chathanaba matam su lepkhre